Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto, òf miedu pa un enfermedat, òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou, òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini, ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Salú promé. Un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, salú mental, ora nos ta papia di nos salú mental, nos ta papia di nos bienestar. Nos bienestar físiko, nos bienestar na nivel emoshonal, sikológiko i sosial. Pa kuida salú mental tin diferente tips. Un di nan sigur ta bo salú físiko, pues bo tin ku alimentá bo mes bon, bo tin ku drumi sufisiente, anto bo tin ku hasi ehersisio. Ora bo tin bo kurpa ta den balansa, hopi bia tambe bo mente ta bai den balansa. Ora bo kurpa ta fo'i balansa, bo mente tambe ta bai fo'i balansa. Pasobra bo mente i bo kurpa ta konektá na otro. Ta p'esei salú físiko i salú mental tur dos ta importante. E di dos step ku mi tin ta konektá ku hende. Konektá ku hende ke men ta sosialisando. Por ta bo ta bisa, ok, kon mi por konektá ku hende? Bo por konektá ku hende via di telefòn pa bo tende i ekspresá bo emoshonnan, anto pa e hende tambe ekspresá su emoshonnan. Esei ta hopi importante pa bo tin un forma di ekspresá. Kòrda bon, bo salú mental, m'a bisa, bo pensamentu, bo sentimentu i bo manera di aktua. Si bo akumulá tur e pensamentunan i òf e emoshonnan ku bo tin, ta yega un momento di strès. Por ehèmpel, si bo ta hopi rabiá òf bo ta hopi tristu, anto bo ta wanta tur kos paden, bo ta eksplotá un dia. Un dia bo ta bisa, Mi no por mas. Anto bo no ke lanta for di bo kama. Bo no bo no ta sinti smak di kushiná, bo no ta sinti smak di drecha kas, bo no ta sinti smak di atendé ku bo yunan. Dikon? Pasobra bo salú mental ta bayendo atras, pasobra bo a akumulá tur e pensamentunan ku bo tin, tur e emoshonnan di tristesa ku bo tin, anto bo no ta bezig ta ekspresá nan. Tin momento ku bo tin ku bai pensa ku tin personanan ku ta traha den salú mental, trahadónan sosial, personanan ku por yuda bo, ku por skucha bo i duna bo un konseho. Pasobra no ta tur hende bèrdat por konektá. No ta tur hende tin e chèns òf tin un famia òf tin un lugá kaminda nan por ekspresá nan mes. E di tres step ta pa bo semper purba di tene un ritmo di bida kaminda bo tin kosnan den balansa. Dikon? Pasobra tin bia bo ta traha muchu, bo focus ta traha, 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 anto bo no tin un balansa di relahashon. Bo no ta hasi kos pa bo distraí bo mente. Den dia ba tra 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 bo stress ta alto anto bo tin ku balance. Bo tin ku haña un balansa. Pasobra si bo keda tra henter ora, tin hende asta no ta drumi, nan ta keda tra tra orasnan largu. Anto ora bo no haña e balansa, bo salú mental ta bai atras. Ki ta pasa e ora ei? Bo ta pleita ku hende na trabou, bo ta iritabel, bo no tin pasenshi ku bo muchanan, anto esei ta trese atrobe otro konflitonan ku ta subi bo strès mas tantu i bo salú mental ta bai mas atras. Bo tin ku yega na un momentu di relahashon, pasobra si bo keda riba un nivel di strès konstantemente, un momento dado bo salú mental ta kuminsá bai atras. Nos por tin tur kos den e bida aki, pero sin salú nos no tin nada. P'esei, ban cuida nos salud. Danki pa sintonisá e konferensha di prensa ekstraordinario awor aki 14 di mei 2020, djaweps. E tópiko di nos konferensha di prensa ekstraordinario ta Kòrsou su realidatnan. I tokante esei lo bai hiba palabra Promé Minister señor Eugène Rhuggenaath. Danki Fevel, miembronan di prensa, pueblo di Kòrsou, tur esnan ku ta sintonisá, danki pa skucha, danki pa atenshon. Riba un di dos okashon awe tardi, pero en bèrdat mi kier a usa e oportunidat aki pa kòmbersá un ratu kòrtiku ku boso riba nos realidat i e futuro ku nos tin nos dilanti. Nos tin un realidat ku nos mester bai enfrentá awor i pa futuro serkano. E simannan tras di lomba tabata difísil i nos mester a tuma desishonnan ku nunka nos a kere ku nos lo mester a tuma, entre otro sera nos skolnan. Nos a traha fo'i kas, a sera pakusnan. Nos a hasi loke tabata nesesario. Nos hasié pasobra sin e pasonan difísil ei, nos situashon lo tabata pió ainda i nos kaminda di rekuperashon lo tabata aun mas largu. Komo siudadano na kas i komo tradónan ku ta bèk na boka di trabou, bo por tin e impreshon ku nos a bolbe bèk den un situashon normal. Pero esun ku ta kere esei, e realidat visibel ora ku nos wak rònt, ta míles di nos ko-siudadanonan ta sufriendo di hamber. Hopi di nos a pèrdè trabou i ku no tin perspektiva ku nan no tin ku biba kuné te ku fin di luna. E efektonan negativo lo no bai por lo pronto. I no fo'i Kòrsou, tampoko fo'i mundu ku ta influenshá nos. Nos fundeshi ya tabata débil dor di añanan di retraso i krísis tras di krísis. I awor tambe e coronavirus Covid 19. Un krísis ku ta definí nos historia. Pero den e krísis aki tambe nos komo pais chikitu a presta bon i nos por ta orguyoso di dje. Mas mihó ainda ku mayoria pais grandi. E krísis a mustra nos riba nos strukturanan ku ta débil, pero tambe puntonan fuerte. Por fin nos a stòp di bringa un ratu i nos a join forsanan pa yuda otro tantu riba nivel personal komo gobièrnu, ku sektor privá i tambe sindikatonan. Awor aki nos ta na un krusada atrobe. Un krusada kaminda niun direkshon lo brinda un solushon fásil. Pero nos sa e destinashon kaminda nos ke yega. Kaminda nos pais por para riba su mes finansieramente, ekonómikamente i den pensamentu, nos mindset. Pa yega einan, nos tin ku skohe un direkshon. Sea nos ta sukumbí na preshonnan di afó i sigui desishonnan ku otro ta tuma pa nos, òf nos ta konstruí nos pais dor di kombiná nos forsanan manera nos a hasi durante e temporada di krísis. Nos a manehá e krísis i nos a mustra nos mes kon fuerte nos por ta, kon nos por para huntu i traha huntu pa nos logra. Pero ainda nos ta na e krusada i nos mester skohe. Finansieramente i ni pa lei, hurídikamente, nos no ta den posishon kaminda nos por skohe for di unda fia awor ku entradanan di gobièrnu i di henter pais a kai drástiko. Nos no por fia na IMF, nos no por fia na Banko Mundial, ni Union Europeo i ni asta fia na nos propio bankonan i institutonan finansiero lokal. Hulanda so nos por pidi pèrmit òf por puntra pa fia nos sèn i nos ta responsabel pa paga esaki bèk. I no nos awor so, futuro generashonnan tambe. Awor Hulanda komo bankero ta bai pone su eksigenshanan. I nos a bisa delantá i komo eks bankero mi mes, mi sa ku kualke fiansa ta bin ku su eksigenshanan i kondishonnan. Pero ora komo banko bo duna un fiansa, Bo ta analisá e manera ku e kliente por paga bo bèk den tempu i pone eksigenshanan realístiko si pa logra un resultado deseá. Den kaso spesífiko aki, den tempu aworakí no ta tur ora esaki ta e kaso. No ta simplemente ku por djis pinta ku nos no ta kumpli. Tin eksigenshanan irealístiko den tempu i ni maske kuantu esfuerso i pasonan keda tumá, nos no por alkansá òf kumpli. Esaki, por ehèmpel, respetando nos propio leinan i parlamento, ku asta momento ku tuma desishonnan tin pasonan ku ta sigui pa hinka esaki den ehekushon. Pero sin eksepshon lo mester hasi sakrifisionan, nos tur, pa por haña e fiansa i pa por paga e sèn aki bèk. Promé ku Covid 19 Kòrsou mester a dil ku vários reto, di kua retonan di mas grandi ta bini di sirkumstansia di forsa mayó i aheno. Un ehèmpel di esaki ta e efekto negativo riba nos refineria, Kousá entre otro pa tenshon entre Merka i Venezuela. Un otro ehèmpel ku a afektá nos negativamente ku e gobièrnu aki mester a atendé tambe ta e reto den nos sektor bankario, spesífikamente ku Girobank. Sinembargo i apesar di tur e retonan aki, gobièrnu sa ku e no por kore i mester a deal ku e retonan aki paso e pueblo hasi su eskoho i nos tin ku kumpli kabalmente ku esaki, kon difísil ku esaki por ta. Konkretamente, i mi ke ta hopi kla den esaki, tur loke e gabinete aki a hasi semper a keda tene den mente kiko ta e sirkunstansia aktual di nos pais. Lo no tuma ningun desishon ku ta benefisiá un grupo sí, pero un grupo no. Ke men e aparato públiko apesar di entregá hopi den pasado kaba, tambe tin ku sigui entregá i tambe tin ku karga ku e realidat ku nos ta enfrentá den momentunan aki. Pero e entrega mester bai na un otro manera. Kontrario na hopi intenshon ku a faya den pasado pa djis baha gastu. Lo bini ku reformanan struktural di nos aparato públiko paso esei ta e úniko i e mihó manera. Mester bin ku un gobièrnu mas efektivo i efisiente, mas chikitu, digitalisá ku un struktura, sistemanan, prosesonan i tambe un kultura nobo. Hunto ku un maneho di rekurso humano moderno ku ta inkluí tambe evaluashon i kompensashon pa esun ku ta presta. E aparato ku a keda diseñá na aña 2010 no ta esun ku ta funshoná pa nos pais. I mester atendé tambe esei debidamente awor, sigur den e realidat nobo kousá pa Covid 19. Ta bai outomatisá gobièrnu i esaki ta nifiká ménos gastu i mester saka mas i mihó resultado. Esei por nifiká ku probablemente tin ku kambia e ròl di funshonnan òf tin ku buska un otro alternativa pa esun ku no ta funshoná den e gobièrnu transformá aki tambe. Ke men den nos pais Tur hende tin ku bai entregá. Nos mester kita for di e manera di kòrta pa awe, pa aki un par di aña i asta, manera nos a mira den un par di luna, bolbe kòrta. Solushonnan duradero ta loke nos tur ke. I p'esei, inbertí i reformá nos aparato gubernamental. pa loke ta e aserkamentu aki ta importante. Pa loke ta aserkamentu agudo, short term, ya kaba gobièrnu a tuma medidanan konkreto i mi ta ripití esakinan. Empleadonan públiko, Nos empleadonan ku eksperensia di 60 plus tin e opshon boluntario pa tuma retiru i pa baha ku penshun. Ta trata di mas o ménos 300 plus persona ku ta hasi ku ta kasi 9% di nos empleadonan públiko. I apesar di a kòrta 35 mion e aña aki kaba den nos gastunan, ta bai kòrta aun mas 10% den e aparato públiko, ku ta yuda spar un alrededor di 25 pa 30 mion florin strukturalmente, ke men di kontinuamente esaki ta keda trese ekonomisashon i benefisio. Pa e próksimo 3 aña, tur entrada di personal ta keda di vries, tantu den aparato públiko komo instansianan di gobièrnu, esta NV-nan i entidatnan supsidiá. Esei yama nullijn. Algun impuesto, den OB, tambe a keda ahustá, por ehèmpel, di 7% pa 9%, produktonan di promé nesesidat ta keda 0% i tambe, por ehèmpel, e 6% ku nos ta paga, por ehèmpel, den pakusnan, ta keda 6%. A mantené e preis di kombustibel tambe na mesun nivel, apesar ku e preis internashonal a baha. Ya asina por dediká e sèn na Fondo di Sosten i Desaroyo Sosial. Asina ta kompensá e bahamentu di entradanan fiskal pa gobièrnu. Ya kaba, Konseho di Minister i nos a pidi pa retené 10% di salarionan di ministernan i parlamento a hasi mesun kos. No por kobra tampoko mas ku 60 ora na overtime, tur otro ta bira time back. Ta kobra 5% èkstra di rekargo riba tur transakshon na MoneyGram i Western Union pa bai den invershon di kapital nesesario. I riba Konseho di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i Fondo Monetario Internashonal IMF a skohe pa no sigui ku e solidariteitsheffing, pero en bes di esaki, pa konsiderá mas bien pa bini ku impuesto indirekto ku ta hasi posibel ku asta esun ku no ta paga otro tipo di impuesto tambe ta paga. I asina aki, komunidat den su totalidat ta kontribuí. A introdusí tambe normanan di kompania di gobièrnu i entidatnan di gobièrnu, fundashonnan supsidiá, kaminda hendenan ku ta bai kobra máksimo na mesun montante ku empleadonan di gobièrnu. Esaki, dama i kabayero, a keda firmá awe mainta i pues a drenta na vigor. Ku e desishonnan aki, gobièrnu a tuma e promé pasonan pa yega na rekonstrukshon di nos pais despues di COVID-19, post-COVID. Meta ta pa nos yega bèk na un normal nobo, pero pa rekonstruí nos pais na un manera mas mihó. Esei gobièrnu no por hasi su so. Kada sektor, kada organisashon, kada famia mester kon nos por mehorá i inová. Pa asina krea un perspektiva real i positivo pa asta esnan mas vulnerabel di nos komunidat. Esei mester ta karakter di nos nashon tambe. Kaminda nos ku por ta yuda esnan mas débil. E meta di gobièrnu aki ta pa perkurá pa ku tempu nos solushoná tur nos retonan i traha pa un dia nos yega un Kòrsou ku realmente ta ekonómikamente, finansieramente i mentalmente independiente. Tambe di Hulanda. E motibu ku no a logra esaki ainda ta pasó muchu aña nos a konosé un destabilidat polítiko. Muchu bringamentu interno i ku ta stroba nos di konsentrá riba meta prinsipal pa bira un pais. ekonómikamente i finansieramente sano. I ku por wanta forsanan mayó manera Venezuela i awor aki Covid 19 ku a bati na nos porta. I pa aklará esaki ora nos papia di ekonómikamente i finansieramente independiente, nos ta inkluí nos responsabilidat sosial tambe. Pasobra dor di produsí nos por sòru pa un bienestar general. I pa esnan ku ta kere ku Hulanda ta e solushon, nan mester sa ku Hulanda ta interesá solamente pa nos no forma problema pa nan, esta dependé di nan òf den nan palabra ta gedoe pa nan. Pa e motibu aki, i ounke tipa hopi bia ta tilta di ta mucha mandá òf ta kologá na saya di Hulanda, Ami, Eugène Rhuggenaath ku supuestamente ta i no ke dependé di Hulanda un bia mas. Nos mester tuma nos desishonnan, hasi nos sakrifisionan i tuma pasonan pa bai dilanti pa nos mes, pa nos pais i pa futuro generashonnan. Esei ta rekerí un unidat interno. Un mentalidat, un mindset fuerte di focus riba futuro di nos pais. Basta ku mentalidat di dependensia, basta ku infioridat i basta tambe ku keda sin produsí resultado òf loke nan ta yama na ingles complacency. Nos mester por mas mihó. I gobièrnu ta bai purba logra esaki den nos komunidat pa kon difísil ku e por ta, pero huntu ku komunidat. Pa logra esaki tur hende mester ta inbolukrá, esta pa medio di seshonnan di deliberashon ku ta bai perkurá pa papia ku parlamento inkluso oposishon, mi ta ripití e invitashon ei ku mi a hasi, sektornan komersial, NGOsnan, boluntarionan, empleadonan públiko, etc. Ke men tur hende ku ta deseá di duna un aporte ta bon bini. Laga nos uni forsa pa atendé ku nos propio retonan. No kai pa tentashon pa purba logra metanan individual, personal òf komersial via di Hulanda. Sin tene kuenta ku e daño ku esaki ta hasi na nos pais, na nos reputashon i na e karakter di nos pais. Ami komo Minister President supuestamente atrobe mucha mandá di Hulanda, mi ta hopi konsiente di e ròl di Hulanda den Reino. I mi ta sigui kere den e posibel forsa di koperashon den Reino. I ora nos papia di Reino, kòrda bon ku nos ta papia tambe di nos rumannan isla aki tambe den Karibe. Pero ora bo fia sèn, bo por bin ku kondishon, pero for di momento ku bo bin ku kondishon no pa yuda, ku no ta yuda pa kliente paga bèk, e ora ei e meta ta otro. Ta bon pa nos tene kuenta ku esaki. Atrobe, for di punto di bista di un eks bankero, kondishonnan ku ta bini ku fiansa ta pa hasi, den kaso di un banko, un kliente mas fuerte, pa e krese, pa asina ei no solamente e paga bèk, pero pa e floresé. Esei mester ta intento di esun ku ta fia òf duna asistensha. Importante ta ku tur hende mester por spera ku reforma i transformashon real ta bai tuma lugá. I tur hende mester sa ku e gobièrnu aki ya a kuminsá. Tur hende lo keda involukrá den e proseso di transformashon aki. I tur hende mester sa ku e proseso ta bai kana rápido i mas kèrpi paso ya kaba pa otro siman tin mas proposishon konkreto pa yega na e ahuste i reformanan transformashon nesesario. I tur hende mester sa tambe ku demokrasia i outonomia di Kòrsou ta keda importante i ku e intenshon ta pa ku tempu esta poulatinamente nos yega na un pais finansieramente i ekonómikamente independiente. Esei ta nos responsabilidat i esei ta nos tin ku karg'é. Apesar ku e lo nifiká doló i sakrifisio den e promé dianan, pero a largo plaso nos lo ta un pais mas fuerte i meskos ku nos a demonstrá kaba den e krísis aki, nos sa di sobresalí, nos sa di superá i nos sa di ta pareu ku e mionnan i e paisnan mas grandi rònt mundu. Ami ta yu Kòrsou i mi ta keda kere den nos dushi isla Kòrsou. Danki. I ku e deklarashon di Prome Minister Rhuggenaath tokante e desishonnan ku a wòrdu tumá pa pone Kòrsou bèk riba pia, nos ta sera e prome parti di nos konferensha di prensa ekstraordinario tokante Kòrsou i e realidatnan nobo. Pa e segundo parti nos ta pasa pa e personanan ku ta traha pa diferente medionan di komunikashon pa nan por hasi pregunta, kontrali na loke ta kustumber ku ta tin dos pregunta so pa nan por hasi. Mirando e espasio ku nos tin awor aki, nos ta duna oportunidat pa hasi mas ku un mas ku dos pregunta i e promé persona ku lo mi ke pasa pa hasi su preguntanan ta Melissa Hayer. Bon tardi Melissa. Bon tardi Ivan. Bon tardi Prome Minister. Mi pregunta ta na Prome Minister, Señor Minister kiko nos a manda pidi Hulanda ku mañan ku Dios ke Konseho di Reino tin ku tuma desishon riba dje? Anto mesora tambe huntu kuné lo mester a bai un sèt di bisa kiko nos mes tambe lo hasi En konekshon ku loke nos taña, kiko ta e medidanan ku a bisa gobia a bisa Konseho di Reino nos lo hasi basá riba loke nos ta nos ta pidi? Danki Melissa. Prome Minister. Sí, danki Melissa pa e pregunta. En bèrdat mañan Konseho di Minister di Reino lo trata bo por bisa e proposishon pa un financiamento pa un segundo tranche di asistensha pa lokual ta liquiditeitssteun, ke men di asistensha finansiero pa gobièrnu i tambe pa lokual nos a bini kuné ku ta e noodfonds ku a duna asistensha na empresanan pa medio di empresanan mantené empleo i entrada i tambe e parti sosial. Loke nos a hasi ta ku nos a manda na promé lugá un reporte detayá Di tur lokual a hasi ku e sènnan ku nos a haña di e promé tranche, huntu ku esaki tambe di kumes di No Songs ku gobièrnu ta sostené tambe algun rekomendashon pa ahustenan struktural ku ta krea mas espasio pa gobièrnu generá entrada pa asina inbertí i tambe aportá na e noodfonds. Di cual algun nos a ehecuta caba y mi a menciona esakinan awor den mi introduccion y tambe nos a menciona esaki tambe den un carta cu mi a manda como un, bo por bisa, un reporte adicional, un aanbiedingsbrief manera nan ta yam'ele na Premier Rutte y Staatssecretaris Knops. Cu mi nos a mustra caba cua ta e pasonan cu nos a tuma, di cual mi a pasa door di e lista awor ey. I unu konkretamente, dos mi por bisa, pasobra CFT den su último konseho na bo bisa Rijksministerraad i su presidente Premier Rutte a bisa ku nan ke mira ku ta bini ku normanan pa lokual ta salarionan den NVnan di gobièrnu i entidatnan di gobièrnu. I mi ta kontentu ku por bisa ku esaki ya nos a kumpli kuné, a aprobá esaki i manera mi a bisa hoy Minister di Finansa a firma tambe e dekreto ku ta pone ku e normanan aki ta drenta na vigor. Un otro punto ku CFT a trese dilanti pa mi djis kompartí ta ku nos mester traha riba un proposishon kaminda ta alargá e karensdagennan Of ta amplia esakinan, esaki e ley ta cla y nos a mandele ayera pa conseho na ser Sociaal Economische Raad. Anto esaki ta djis pa mustra cu ta un proceso dinamico y cu den cuadro di nos realidad bo mester pasa proceso di conseho pa locual ta legislacion y cu tin cu bay. Parlamento. I p'esei ora nos papia di realístiko tambe nos tin tene kuenta ku nos kapasidat i abilidat pa por transformá, bo por bisa tradusí desishonnan den gobièrnu den efektuá esaki, implementá, rekonosiendo ku nos ta den un estado di derecho i nos tin un demokrasia ku nos Parlamento. Ke men konkretamente nos a hati un petishon pa un di dos tranche i nos ta spera ku mañan lo tin un desishon tambe di Rijksministerraad pa lokual ta e tranche ku lo kubri e ori likiditeitssteun i steun pa e noodfonds pa e próksimo seis simannan. Danki, señor Rhuggenaath. Mi ta pasa bek pa Melissa Hayer pa bo siguiente pregunta. Sí, prome, señor Prome Minister, prome ku mi bai mi siguiente pregunta, anto kuantu ta e montante ku nos a pidi? Señor Rhuggenaath, e montante ku nos a pidi. No, esei sí mi tin bisa, fo'i kabes mi no ta kòrda, lokual sí mi por bisa ku lokual nos a spera ku e lo ta bai ta algu mas ku nos a risibí bia pasá sí. Ok. Danki. Ok. Melissa, bo tin mas pregunta? Sí, mi tin mas pregunta. Pasobra nos ta spera mas ku di loke nos pidi bia pasá. Anto señor Primer Minister, bo a kabe bisa den bo introdukshon ku de fakto nos ta dependé di Hulanda pa fiansa, pasobra nos a yega nos kuota, henter e asuntu di obligatielening tampoko lo por bai tuma lugá, pasobra nos no tin oké pa esei. Den kaso bosnan tin un plan B òf ki lo sosodé si nos haña mañan serka Hulanda ménos di loke nos a pidi òf di loke e gobièrnu a pidi i loke ta ferwagt? E ta kambia wega? Bosnan tin un plan riba esei kaba òf ta bisa di kòmbersashonnan ku boso ta tin ku Hulanda kaba ku ta manera boso ta ferwagt nos lo haña mañan ku djus ke? Señor Bon, Rhuggenaath, ta e diferente, alternativa. diferente punto den un pregunta, berdad. Ba trece un realidad, Melissa, caminda cu nos a pidi formalmente tambe di Hulanda pa por a fia localmente, esaki a keda sostene, bo por bisa, pa Parlamento tambe, caminda Minister di Finansa Kenneth Gijsbertha a sosten pa fia localmente y mi tin cu bisa cu nos institutonan financiero local tabata dispuesto tambe pa hasi un fiansa di shen mion florin, esaki nos no a ni haña un kontesta riba nos petishon. Ta asina ku konforme nos leinan ku nos tin ku kumpli kuné, Rijkswet Financieel Toezicht, Konseho di Minister di Reino tin ku duna aprobashon pa sèn ku nos fia, nos no a haña un kontesta. I p'esei den mi introdukshon mi a bisa ku nos ta kompletamente mará na Hulanda Pa lokual ta finansiamentu, klaro ku nos ta agradesido pa e disponibilidat di Konseho di Minister di Reino i Hulanda pa aportá manera nan a bin ta hasi i manera nan a bisa tambe ku nan importante ta pa e kondishonnan ta realístiko i tambe realístiko den e sentidonan ku nos ku tur esfuerso ku nos pone por logra nan I dos, ku e ta bai tin e impakto deseá. Ki mi ke men ku esei? Klaro ku awor aki mester baha gastu den aparato gubernamental. Esei nos no ta diskutí riba dje. Pero ta kon ta baha gastu i kiko bo ta bai logra ku esaki den tempu? Kiko ta e konsekuenshanan di esaki? Por ehèmpel, si tin ku baha gastu dor di manda hende kas. Laat mi pone algu hopi konkreto i skèrpi riba mesa. Kiko ta e konsekuensha di esei den e momentonan aki den nos ekonomia? Òf ku tin un bagasto di salario di mandatarionan i bo bisa di salarionan di ámtenarnan. Esaki ta un opshon, pero nos tin wak tambe kiko nos ta logra al final ku esaki. P'esei nos a pinta mas bien un direkshon ku nos ke kana ku modernisá nos gobièrnu. Nos ke un gobièrnu mas chikí i efisiente. Un gobièrnu ta produsí mas mihó, pero tambe ku ta un ambiente moderno i atraktivo pa traha i ku personalnan ku ta motivá. Anto bo mester tene kidou ku bo no tuma un medida pa logra un meta short term di bagastu ku ta demotivá netamente e ámtenarnan ku bo mester pa pasa dor di e krísis aki i lami añadí ku mi ta sumamente orguyoso i agradesido pa mira Kon ámtenarnan i mi sa ku tin un persepshon eifó, a traha dia den dia afó, anochi te mardugá den wikènt pa sostené nos ku maneho di e krísis aki. Anto esei tambe nos tin ku pone den e e konteksto. Danki, señor Rhuggenaath. Mi ta pasa bèk pa Melissa Hayer. Bo tin mas pregunta? Mi tin mas pregunta. Papiando di sèn, nos tin ku mishi ku e asuntu di loontrede. Anto mi mi ke sa unda pa klara unda e konfushon a bini, pasobra minister Konket ta manda un karta pa sindikato bisa ku ta rekonosé debe i lo no paga, sinembargo pa e situashon manera e ta aktualmente lo no por pag'é. Ta un karta ku sindikato no aseptá. Despues a lanta e asuntu ku gobièrnu tòg ta konsiderá, anto pa despues prome minister bisa ku no ta pag'é. Anto e konfushon i a krea henter un asuntu. Anto mi ke sa ta kiko a pasa ku bèrdat. Tabatin un momentu despues di e karta ku gobièrnu a wak tambe pa ku gobièrnu ta bai pag'é. Anto si mi mag e puntra esnan ta kana huntu riba e asuntu di sèn di fakansi. Esei ta unu ku tin un desishon riba dje ku si gobièrnu ta paga òf nò? Sí, danki pa e pregunta ei, pasobra bèrdat a reina un konfushon. Mi ta rekonosé esei i kasi bo ta pensa ku e tabata intenshonalmente kreá promé ku un reunion di Konseho di Minister di Reino. Pero mi ta tuma e opinion ei pa mi mes responsabilidat. Bèrdat e ta un situashon bo bisa kompleho den sentido ku loontrede ta ankrá den lei. Nos ámtenarnan tin derecho riba dje ku si nan bin na remarke nan mester risibí nan loontrede. Nos ta bai un stap bèk. Aña pasá nos a firma un akuerdo ku Hulanda, e sinema Groeiakkoord, kaminda nos a bisa ku lo bai bini un nullijn kaminda nos lo vries E nivel di salarionan pa un periodo di tres aña ta nifiká i einan tin tres komponente. Tin unu ku ta e indexering, ku esei nos no a paga tampoko. Tin e parti tambe di amtenarnan ku ta nan tòp di nan skal tambe lo risibí en bes di indexering un 3% òf di e loontrede despensa. Nan no por risibí loontrede, kende nan ta risibí e ora ei un 3%, esei tampoko no a paga. Pero e loontrede ta antra den lei. Enton kiko ta pasa? Nos no a logra, pa motibonan konosí, pa introdusí e lei ei pa aña 2020 bai dilanti. Mi por bisa sí ku e lei ta den preparashon i ku awor aki ta pasando den su proseso di konseho pa nos presentá esaki na Parlamento. Pues, gobièrnu mester pa lei rekonosé ku ámtenarnan tin derechi riba e loontrede. Loke sí nos a disidí ta, i esei ta den un desishon di Konseho di Minister 15 di aprel último ei, ku nos a, bo por bisa, schort op e pago ei te na un a bisa un aviso, e siguiente aviso. Ki mi ke men ku esei? Komo ku bo tin ku rekonosé e derecho ei, bo tin ku kumpli kuné un dia, esta si bo no kambia leinan. Pero, mirando e situashon ku nos ta den, mirando ku nos tin ku kombibí ku esnan ku ta biba den nos komunidat ku sí no tin trabou, sí no sa unda nan ta gana nan entrada i nan pan di kada dia, Ku nos no ta haña ta hustifiká pa awor aki paga e roomklede. Esei ta sin kita ku gobièrnu tin un problema di likides tambe pa falta di entrada di impuesto, kaminda netamente den luna di emprel no nos a haña, bo por bisa, e gran parti di impuesto di e aña aki ku ta winstbelasting. N'e momentonan aki nos no ta hañando e entradanan ei, nos no por konta riba kompanianan pa paga nan bo bisa nan belastingnan i komo tal nos no ta den posishon finansieramente tampoko pa kumpli ku e derecho aki. I ta p'esei ta surgi bèrdat un konfushon kaminda un mester rekonosé e derecho di ámtenar. Dos, bo mester reservá un kaminda den bo presupuesto pa si dado kaso bo yega na un momento ku bo tin ku kumpli ku esaki, bo por kumpli ku esaki, pero e desishon ku a keda anunsiá na sindikatonan i ku nos a ayera tambe via di un sirkuler informá nos personal, esta ámtenarnan, ta keda ku nos no ta paga e loontrede te na momento ku esaki Ta posibel i ku e ta hustifiká. Danki señor Rhuggenaath i mi ta tuma e oportunidat tambe pa yama Melissa danki pa wor aki. Nos ta sigui ku otro personanan ku ta traha pa otro medionan di komunikashon. Mi ke pasa wor aki pa Khalil Guribaldi di Ons Radio pa hasi su preguntanan. Khalil, adelante. Sí, felis atardi un bia mas, un pluimpje op un bia mas pa Minister President. Minister pa haciendo un tremendo trabou. Nos komo media di komunikashon ta bisa minister sigui hasi e bon trabou pa komunidat di Kòrsou. Anto sigur nos ta kontentu ku loke ku gobièrnu di Kòrsou ta hasiendo. Mi pregunta ta bai na minister Rhuggenaath pa djis pa un un kontesta, mi no sa si minister por kontestá mi, pero a bisa awor ku empleadonan empleadonan lo of lo por tin menos empleado. Kon kiko ta e parti e djesei? Minister por splika mi djesei? Of Sí. Señor Rhuggenaath. Sí, danki i danki pa e aprecio. Mi ta mi ta ricibi esey tambe na nomber di mi colega ministernan i tur esnan cu ta traha den gobierno i tambe di sector priva i boluntarionan cu a duna un ayudo. Pasobra ta huntu nos ta haciele, mi ta keda ripiti esey, pero como pa Primer Minister mi ta aprecia. Pa locual ta e gastunan di gobierno berdad ta eynan. Mi ta p'esei, kontestando e preguntanan di awor i tambe, nos mester bai na hasi análisisnan i wak di ki forma na un manera struktural nos por baga su di gobièrnu. Ya nos a tuma un di e pasonan ku ta e parti di nos empleadonan públiko ku tin bo bisa mas ku 60 aña ku tin di nan mes un deseo pa baha ku penshun, pasobra kòrda ora a subi edat di penshun a keda un grupo ku a konta ku nan lo bai ku penshun i pa esaki nos a ofresé e posibilidat pa nan por bai. Ta un 300 mas o ménos empleado públiko ku a indiká ku nan ta interesá den e pakete ei, ke men esei tambe ta iba bo gastunan bo por bisa den transkurso di e añanan ku ta bini strukturalmente. Awor, e realidat ku a presentá dilanti nos i tambe e kapítulo nobo ku nos tin drenta ekonómikamente tambe pa lokual ta e post-covid, ku ta e new normal òf e kapítulo nobo manera nos yam'é, komo gobièrnu tambe bo tin bai ahustá. I meskos ku empresanan ta hasi ora nan tin e añanan flaku ku bo tin ku baha gastunan operashonal, bo tin ku lamentablemente ahustá bo bo bisa kantidat di trahadónan ku bo tin, gobièrnu tambe tin ku bai wak esaki. Pero nos ke hasi esaki a base di un análisis ta kua ta e servisionan ku bo tin ku proveé na bo komunidat, ki nivel di kalidat di servisio i bo bisa bienestar bo ke den bo pais, Ki tipo di empleado públiko bo mester pa asina ei bo wak na ki manera bo por bai na redusí bo aparato ku ta nifiká tambe ku posiblemente lo nos mester baha e kantidat di personanan ku ta traha den gobièrnu. Pero ya mi ta antisipando riba posibel pasonan ku nos tin ku bai tuma, no tin niun desishon riba esei ainda, pero e ta parti di e realidat ku nos tin nos dilanti. Danki señor Rhuggenaath. Khalil Goribaldi bo tin mas pregunta? Sí, parti di señor Rhuggenaath a bisa ori ku penshonalnan, e penshonalnan ta keda esnan ku ke bai òf esnan ku ke bai tuma retiro, nan tambe lo ta keda nan lo haña mesun pago ku e penshonalnan ta haña òf e montante ta wòrdu kambiá. Basicamente ta ofrece nan un pakete caminda entre otro ta sòru pa nan no cay den un bashí te na e momento cu nan haci 65 aña cu nan ta haña nan full pensioen ke men ta ofrece nan e ora ei bo por bisa un brug pa nan por yega nan edad di pensioen conforme nos ley 65 aña di tal manera cu pa nan ta haci posibel Pa a base boluntario, a base di nan mes eskoho, nan baha ku penshun mas trempan. Ok. Khalil Guribaldi a kontestá bo preguntanan. Bo tin mas pregunta? Si no nos ta pasa pa otro personanan ku ta traha pa medionan di komunikashon ku tambe tin pregunta. Sí, penúltimo mi ta kier a puntra over di lokual ku ta e toke de keda. Mi no sa si ta ainda mi por hasi e pregunta ei, pero toke de keda e ta bai keda vigente pa te kuantu ki largu? Pasobra hopi hende ke Kòrsou normal, nos ta komprendé e parti ei, anto ya, minister a bisa ku kos a mester bai normal, pero mi pregunta ta e ora ei ki dia, ki ora toke de keda ta wòrdu kitá? Anto tin hopi petishon tambe ku eigenlik pa bota plachi di dia bèk, pero mi no sa si minister tin algun informashon di esei. Prome Minister. Sí, pa locual ta e toque de queda e ta keda na vigor por lo pronto. Claro cu nos ke yega asina un momento caminda bo por sea reduci esaki of kite por completo pasobra tin Empresanan por ehèmpel ku tin ku keda habrí pa nan ta sostenibel bo bisa den oranan di anochi i naturalmente nos komunidat ku ke gosa di e servisionan ei mester por hasi esei. Pero, manera nos a bisa, nos ta bai stap pa stap i p'esei ta importante tambe un bia mas pa nos tambe adaptá na e reglanan nobo, no solamente higiena pero tambe parti di distansha sosial. Mas mihó nos komportá, mas e ora ei nos tin e espasio pa kita e toke de keda. Dus konkretamente esei no a pone fecha awor aki, nos ta mantenele tanten. Esun di plachi di dia nos no tin awor aki motibu pa reintrodusí esaki bèk, ta dependé Observashonnan ku entre otro Kuerpo Polisial ta hasi, nos ta wak ta ki medida tin ku tuma dirigí. Manera nos a mira siman pasá, lamentablemente mester a sera sierto establesimentu pa tres dia. I mi ta pasa bèk pa Khalil Guribaldi pa bo de laster pregunta. Khalil? No? Ok, nos ta sigui awor aki ku Gilbert Sparen di Direct Media pa su preguntanan. Gilbert, adelante. Danki p'e pase ta tardi. Señor Rhuggenaath, mi ke hasi pregunta aki. E propósito di e rueda di prensa ekstraordinario di awe tardi, kiko e propósito ta presisamente? Dikon mi ta hasi e pregunta? Dor ku mi ta tende e introdukshon i ta puntonan ku práktikamente tur e dianan aki ta e mesun puntonan aki a bini dilanti. Awor e ora mi ta bisa pone un rueda di prensa awe ekstraordinario, e propósito riba dje kiko ta presisamente? Señor Ruggenaath. Sí, danki Gilbert. Ta asina ei ku manera den vários enkuentro tambe e preguntanan a bini kon ta bai sigui ku e ayudo i finansiamentu di Hulanda i mañan tin un Konseho di Minister di Reino kaminda e desishon di Konseho di Minister di Reino ta bai ta riba proposishon di CFT a base di nos petishon Kiko nan ta dispuesto pa finansiá pa e siguiente seis simannan i bou di kua kondishonnan? I manera nos por spera, mirando e nesesidat ku nos ta i e echo ku nos ta mará na Hulanda pa finansiamentu òf nos ta dependé di Hulanda pa finansiamentu, ku esaki lo bai dura pa un temporada mas largu. Pero manera nos a skucha kaba, entre otro e mandatario Staatssecretaris Knops ultimo simannan, Conseho di CFT ku nos ta tuma nota di dje i kombersashonnan ku nos ta tin den kuadro di e kuater paisnan di Reino, nos ta premirá ku e siguiente etapanan, e siguiente tranchenan di finansiamentu ta bai bini ku kondishonnan pisá. I ta p'esei tabata importante pa, na un manera hopi habrí, transparente, kuminsá prepará nos mes komo pueblo i komo gobièrnu pa e right mindset ku esaki ta nifiká doló. E ta bai nifiká medidanan aselerá. Sin embargo, nos mester wak kon pa kooperá ku Hulanda, Partnernan den Reino, i tambe kon nos sali for di esaki mas fuerte. I ta p'esei mi a lansa awe un pensamentu i mi ke pidi via bo pueblo di Kòrsou, tur stakeholdersnan, empresarionan, sindikatonan tur, ban join den un meta i un direkshon. I esaki ta pa ku pasonan firme, ku reformanan drástiko, transformativo, Nos tuma pasonan pa bai dilanti no solamente pa sali for di e crisis y sobrevivi, pero pa nos economia florece, pa nos produci suficiente pa cubri tur nos necesidadnan y tambe pa esnan mas debil den nos comunidad, y mi ta ripiti, pa nos bira financieramente y economicamente independiente di Hulanda. Y na vispera di e reunion ey mi kier a comparti e mensahe aki cu nos pueblo. Danki señor Rhuggenaath. Señor Sparen, bo tin mas pregunta? Sí, danki. Mi ta conclui cu Señor Primer Minister Rhuggenaath ta bezig ta preparando e comunidad pa loke lo ta bay bini. E pregunta ta, Bia pasá a paga pa loke ta nou 80%. E bia aki lo ta 80% mes òf kon esaki lo ta bai ta? Señor Rhuggenaath? Sí, esaki den tur sinseridat, pasobra lokual a pasa ta ku bia pasá kaba. CFT pa e promé tranche ya a konsehá eigenlijk pa tin un kontribushon di e empleadonan tambe ku nos ke yuda ku e nauwregeling di 20% ku ta nifiká ku lo bo mester bai un nivel di 60%. Lokual e komishon di noodfonds i tambe huntu ku gobièrnu a hasi a tòg purba ku e medionan ku nos tin dor di bo por bisa limitá e sektornan ku mas mester di dje i tambe otro ahustenan nos a trata di usa e fondonan ku tin disponibel, no mas ku esei, pero pa kumpli tòg ku e 80% ei. Dikon? I ta p'esei mi ta enfatisá ku kada e kondishonnan ku Hulanda bini kuné mester ta basá riba datos i análisis. Na mi tuma un dato ku sigur ta toka mi mi konsenshi i mi preokupashon. E salario averahe di e kompanianan, e empleadonan di e kompanianan ku a pidi i hasi petishon pa e nou regeling tabata 2500 florin pa luna. Den nos realidat, Esei ei manera nos sa kasi e no ta yega pa kuida un famia. Anto ta pidi netamente empleadonan aki pa entregá un 20% riba dje. Sinembargo, i loke ta bini kla, nos lo skucha esaki mañan tambe, si no kumpli ku e eksigenshanan di Konseho di Minister ku nan pone i mara na e finansiamentu, e ora ei esaki por perhudiká e chèns pa risibí un siguiente tranche. Esei ta nos realidat. I ta nifiká ku si nan bolbe bini ku e 60% ku nos tin ku bai ahustá en bèrdat e nauwregeling aki pa kumpli ku esei. Danki, señor Rhuggenaath. Señor Sparen, bo ta tin un de laatste pregunta, si nos ta sigui ku bo koleganan di otro media di. M'a kere ta dos mas, pero di tur manera. Señor Rhuggenaath a hasi menshon di 20% ei. Mi tin entendí ku CFT a bisa ku lo duna 204 mion, di kual 141 mion mesora, 63 mion lo haña na momento ku tuma e desishon ku trahadornan mes ta kumpli ku e 20% ku ta falta ei. Kiko señor Rhuggenaath por bisa dje parti ei? Bon, práktikamente bo ta elaborando riba lokual mi a kaba di kontestá, ku ta bèrdat. I si Konseho di Minister di Reino, pasobra nos no por antisipá riba nan desishonnan, bèrdat sigui e konseho di CFT ku nos lo tin ku kumpli ku esaki, si no esei no ta bin. Un di e kondishonnan tambe ku a bini kuné ta ku mester bini ku e normering di salarionan di NV-nan di gobièrnu etcetera, pero danki Dios ku nos ya kaba tabata kanando den e direkshon ei ku awe nos por bisa esaki ta kla i e ta firmá tambe, ke men di a kumpli kuné kaba i esaki tabata menshoná den e konseho di CFT. I ta asina ei nos ke sigui kana tambe, pasobra CFT tin un ròl di konsehá. E por duna konseho, por ehèmpel, riba asuntunan presupuestario, kumplimentu ku normanan ku awoki no ta na vigor pa motibu di krísis, i tambe por indiká riesgonan i por bin ku konsehonan. Pero ta nos komo pais outónomo i e gobièrnu aki mester duna kontenido na esaki i no por otro. Pasobra si ta asina ei ku gobièrnu òf bo bisa hulandes ku ta duna e finansiamentu, pero Konseho di Minister di Reino ta bai duna kontenido i imponé esaki den forma di kondishonnan mará na e finansiamentu. Anto e ora ei sí bo ta bo por bisa imprimí riba nos outonomia ku sí ta un diskushon fundamental. Danki señor Rhuggenaath y danki tambe señor Sparen. Nos ta sigui awor aki cu Juni Joseph di Radio Mas. Bo pregunta, Sí, señor un Joseph. bon tardi. Bon tardi. Sí, bon tardi di mi parti tambe. Señor Rhuggenaath, e preguntanan cu mi tin ta lo siguiente. Señor Rhuggenaath, na primer lugar, e parti di haci aparato mas chikitu ta un sonido cu ya nos yegi tende na numeroso ocasion. E pregunta di mi ta ayora, con ta bay haci aparato chikito e biaki sin cu nos haya cu ta e miho mentenan di nos, nos ta perde uno y hunto cune semper bay el a bay a costo di e servicio. komunidat tin ku haña. Nos tur por mira kon hoy en dia nos ta biba den un komunidat kaminda kiko ku gobièrnu tin ku hèndel ta dura dos, tres, un luna, tin ora bo no ta ni haña kontesta. Kon ta yega na dje sin ku e biaha e ta a kosto di servisio i pèrdida di eksperensia? Señor Jozef, señor Rhuggenaath. Kasi mi no ke añadí riba bo pregunta, Juni, pasobra bo a ilustrá netamente e manera ku nos ke bai traha. Pasobra, i nos a mira esaki i m'a atvertí tambe na mi koleganan di Hulanda pa nos siña di pasado kiko a pasa. Paso obviamente si bo ke redusí gastu drástikamente a korto plaso, e por inkluí ku bo tin ku redusí bo aparato osea manden de kas. Pero manden de kas no por ta un meta riba su mes, pasobra esaki por kousa problemanan den futuro, por ehèmpel ku bo no por duna sierto nivel di servisio na bo na bo pais. Manera nos a mira den pasado tambe el a kousa un desempleo ku asta a kousa migrashon bai direkshon di Hulanda, nos yunan di tera. Nos a mira tambe ku asta mester a kontratá netamente e eksperensia i konosementu ku bo tin bèk den gobièrnu pasobra simplemente gobièrnu na moda di papia no por a drai sin nan. I ta p'esei lokual Konseho di Minister a disidí, nos a enkargá tres ministerio konhuntamente, ke men di Ministerio di Asuntunan General, Finansa i tambe di BPD, pa huntu bini ku un proposishon, un plan ku lo keda presentá otro siman kon nos ta kuminsá alkansá e promé stap, esta redusí gastunan operashonal strukturalmente 10%. Ora bon, nos tin keda realístiko. I den e kaso aki ta bai wak e ora ei, i siñando tambe di loke nos a eksperensiá último simannan, nos a mira por ehèmpel ku empleadonan públiko por a traha for e kas, flexibel werken, thuiswerken. Nos a mira ku kisas tin sierto servisionan ku no ta vital pa nos komunidat. Ke men nos tin bai evaluá e kerntakennan di gobièrnu i wak kiko ta e tareanan prinsipal di e aparato gubernamental, kiko ta deseabel i kiko kisas nos tin ku stòp, kisas asta temporalmente. Nos tin ku bai modernisá, usa medionan digital pa duna servisio, pero tambe pa produsí i nos a mira ku esaki por último simannan. Hasiendo esaki, bo ta bini ku un mihó propósito, kaminda un, bo ta realisá bo meta pa redusí e gastunan, pero tambe ku bo ta bini ku un mihó servisio. Bo ta manehá otro a base di datos. Bo tin un ambiente mas adekuá, mas atraktivo pa traha. I no lubidá ku nos tin studiantenan ku ke bin traha pa Kòrsou, ku ya a kustumbrá funshoná den un otro ambiente en bes di unu di dos dékada pasá. Awoki nos tin e chèns pa bin ku e kambionan i bèrdat, Juni, nos mester evitá tuma desishonnan deskabeyá i p'esei manera mi a bisa tambe nos no ta anunsiá i despues bai pensa ta kon. Nos ta pens'é promé, analisá, tuma desishon, ehekutá. Danki señor Rhuggenaath. Señor Jozef, bo ta tin mas pregunta? Sí, tòg bo a keda un parti afó, e parti di e e eksperensia ku hopi bia pa tuma e desishon di semper ei di ba hasi aparato mas chikitu, ta resultá ku ora awor aki atrobe gobièrnu ta krea e espasio pa esunnan ku ya ta 60 òf ta yegando 60 por bai. E a mustra nos kada bes di nobo ku ta esunnan ku mas nos tin mester, esei ta kla pa bai paso e por haña trabou unda ku ta, anto despues nos tin ku kontratá nan komo consultancy ku nos sa tuma e desishon. Kon esei tambe ta bai pensa riba dje awor, señor Rhuggenaath? Si bon, e parti di bo por bisa retirá personal ku despues bo ta hür bèk komo consultant no sa ku esaki ta algu ku no ta produktivo i mester evitá esaki. Si ta asina ei ku lokual mi a menshoná awor ei den e grupo di empleadonan públiko di mas ku 60 aña ku a hasi uso òf a indiká ku nan ta bai hasi uso di e pakete ku lo keda ofresé den nan tin ku ta eksperenshá, tin ku nos lo bai sinti nan falta sigur. Pero ta p'esei mi ta kere ku e lo bai den konsulta tambe ku hefenan di departamento i nos por wak ku kisas temporalmente bo por sòru pa un ku bo ta tuma nobo na su lugá pa e kana ban di dje òf un ku bo ta promové internamente pa bo tin e traspaso di konosementu aki. So esei bèrdat ta algu ku nos tin ku kuida masha masha bon mes. Pero si nos ta papiando di redusí e aparato gubernamental den tempu, p'esei mi a menshoná aserka den mi introdukshon, mester bini ku un maneho di HR sentralisá i moderno. Kaminda bo ta traha riba netamente kon mantené pero tambe sòru pa sigui enrekesé konosementu a base di continuous learning. Kaminda bo ta tin talent development tambe, kaminda bo ta wak bo young professionalnan por ehèmpel òf otronan ku ta den un departamento ku kisas por haña chèns den otro departamento por atkerí e eksperensha i oportunidatnan di un manera aselerá. I pues loke nos ke krea ta a base di un vishon i un maneho di rekurso humano, un ambiente di trabou ku netamente bo ta logra retené konosementu, promové desaroyo di talento pa asina ei bo por kultivá tambe konosementu i eksperensha den bo propio aparato. Anto di e manera ei nos ta kere ku nos bo ta mitigá e riesgo ku bo ta pèrdè bo por bisa netamente e rekursonan mas presioso ku bo tin awor aki. Danki. Señor Chuni Joseph, bo tin un último pregunta? Sí, mi último pregunta yori, mi ke hasié dos den uno relashoná ku loke Minister Presidente a bisa wei tur ku lo tin ku bai hasi, esei tambe Pa hopi tempu nos a trae plannan ku ora nos hasi mas chikí tin ku hasi tur. Kiko tin ku duna e pueblo di komprondé ku e biaha si nos ta bai hasié i huntu kuné mi ke konotá. Señor Rhuggenaath a bisa den disertashon ku pa motibunan interno di bringamentu interno di nos ku nos mes, nos no a logra di pone nos ekonomia i nos finansa kana. P'esei mi ta mara esun i huntu kuné. Kiko nos ta bai hasi otro e biaha segun señor Rhuggenaath ku ta pone ku nos lo no tin e bringamentu interno aki? Kiko nos lo tin? Kiko segun señor Rhuggenaath nos ta bai hasi otro e biaha aki? Na promé lugá nos tin ku realisá ku nos ta den un krísis ainda. Apesar ku nos a deseskelá, apesar ku a kita plachi di dia, apesar ku trabounan a kuminsá habri, negoshinan a kuminsá habri, skolnan a kuminsá habri, Nos ta meimei di un krísis ainda. I dikon mi ta menshoná esei? E krísis aki a mustra nos ku e ta trese nos huntu. E krísis aki, si mi por papia di gobièrnu, a mustra ku nos por kibra e diferente pilánan di ministerionan i nos a traha horizontal, integral. Ministernan a traha serka di amtenarnan kaminda nos ta interkambiá pa asina ei por prepará i tuma desishonnan mas rápido. Nos a mira tambe kompanianan di sektor privá ku gratuitamente a yuda nos ku teknologia, ku ekspertisio i pensamentu i análisis di datos, pa mi nombra algun. Ke men di Lokual mi ta kere ta, i sigur mirando e meta ku nos a pone nos dilanti, ku nos ke bira independiente ekonómikamente i sosial i finansieramente i un bia mas ora mi papia di ekonomia mi ta papiando sosial ekonómikamente, inkluso sòru pa esnan mas débil den nos komunidat. Nos a mustra ku nos por. M'a papia siman pasá por ehèmpel ku algun lidernan di opvang pre-eskolar ku a duna un servisio na esnan ku tabata traha den e sektornan vital. Kon nan a tuma en enkargo apesar di nan miedu p'e coronavirus? Apesar ku algun di nan a bai na kompletamente otro instituto i traha ku personal diferente ku nan a kustumbrá kuné, nan a step up. I pa nan, mi ta hopi gradesido so nan a mi un enkurashamentu, un inspirashon ku komo pueblo nos por bini huntu i nos por step up awor aki ku nos mester tambe. Ban hasiele no pa Hulanda, ban hasiele pa nos mes. Awor aki ta e momento. I esei ta nos eskoho di mi, pero tambe di boso tur. Danki, señor Rhuggenaath. I ku e kontesta ei nos ta klousurá e parti di preguntanan di personanan ku ta traha pa diferente medionan di komunikashon. Promé ku nos klousurá mi kier a pasa palabra tòg pa Promé Minister Eugène Rhuggenaath pa su último remarkenan. Señor Rhuggenaath. Sí, danki un bia mes pa e sintonia, e preguntanan i e enkurashamentu. Laga bisa mi no ke basilá. E retonan di nos dilanti ta grandi. Si promé ku Covid ya kaba nos a tin kontratiempo, por ehèmpel ekonómikamente, pobresa, den e temporada aki e retonan lo bira mas grandi. Pero mi ta kombensí i mi a mira i mi ta testigu ku mi propio wowonan kiko nos a logra den korto tempu. I awor aki, si nos para pa un Kòrsou mas fuerte, si nos para pa nos outonomia i nos responsabilidat propio, pa nos para pa sòru pa no tin hende ku mester sufri di hamber mas òf ku no tin akseso na enseñansa den nos pais i nos bini huntu tras di e solo meta aki, mi tin sigur ku nos ta bai logra. Paso nos a logra kaba. Ta na nos pa skohe e direkshon i sòru pa nos keda fiha riba nos meta i no pa nos so pero pa futuro generashon. Kòrsou ta grandi. Masha masha danki i pasa un dushi anochi. Danki Prome Minister Eugène Rhuggenaath i ku e de laatste palabranan ei nos ta klousurá tambe e konferensia di prensa ekstraordinario tokante Kòrsou su realidatnan. Bosan por sigui tambe tur nos informashonnan di Gobièrnu di Kòrsou riba e wèpsait gobièrnu.cw, tambe riba retnan sosial di Facebook entre otro i Instagram ku tin diferente informashon tokante e desishonnan ku a wòrdu tumá. Danki pa sintonisá i te un próksimo bes.